Pasian in thupha hong pia in ah, kum thak 2024 kha nihna, tu-in ah kal thumna sungah lut i hih manin ah i lungdam in, tuni-a pumpi hong kikhawm u le naute hi ta leh, pumpi hong kikhawm thei loin online a a ngai gam nihna, gam thumna ah upna kibatpih sanggamte khempeuh tungah a thakin thupha hong tung hen ci-in ah thupha hong pai masa ing. Tuni-a i gen ding dingin ah siapa in hong gen khin a, Pasian lungtuak biakpiakna, the worship service that satisfies God. Pasian lungtuak biakpiakna. Nung nipi in ah i honorary pastor pa in ah Pasian lungtuak piakkhiatna cingtakin hong gen a, tuni-in ah leh biakpiakna, guai aw, bangbang hi ta leh Pasian lungtuak biakpiakna, worship ah pan dih ni ci-in ah hong gen nuam ing. Pasian kiang thungetna nei ni. Topa, hong kumsuk inla, na Kha Siangtho tawh kote laizang hong om in, ka genna khempeuh nangma deihna bang hi hen ci-in Topa Jesu min suang hong ap ung, Topa Pasian aw. Amen. 1955, Tedim ah sang kah dingin pai in ah, nipi June kha, nipi masa in Sunday school ah ka kihel a, tua takah ka Sunday school siamahte uh, siamah hiah Nu Zam Nu, U Nu, U Suan, siamah Lan Haw, siamah Nawl No, hong pantai in ah, a masa penpen in bang la hong hilh hiam cih leh, Pasian biakinn i pai ciangin ah koici om ding hiam cih hong hilh hi. La a kammal zong gen leng hoih dih ven, a hiang no zong za, la za nuam ding na hi tawh, hong sa dih ning. Pasian bia ding pai ciangin, damdamin dai dide in, kei ka om ding hi. Pasian ka muh loh hangin, Topa mun khempeuh a om, keiman ka thei hi. Aw khat khat zong za veng aw, no zong thei ven tete. Kaya sikhu tua lo kha phi ngian ngiang tette sei suka. Tua Sunday school te zong sa lai mai kha ding hi. Pasian biakna ah a masa penpen, Pasian lung i tuah nop leh i biak kikhopna gamdai, gamdai, silent hi ding hi ci. Leitung biakna dangte le Khristian biakna le Hindu biakna, biakna dangte le ei Kawlgam a Theravada Buddha bata a ki-etteh ciangin ah, biakna dangte in ah Theravada Buddha batate kiang pan thusin khat nei uh a, tua pen bang hiam cih leh silence, daihna. Hih Buddha batate in i biak kiang pai lo a, Khristian biakna pen so noisy, gamlum lua hi ci uh hi. Buddha batate kiang pana i sin pen daihna, gamdaihna, silence. Tua a masa i lungsim sungah i phawk dingin ah deih ing. Biakinn tun nak leh Pasian le nang, kei le Pasian kizom in ah, Topa, nang kam hong pau in, nong gen nop thu hong gen in, ci-a daitaka i ngaih ding. I biak Pasian pen thukham nam 10 hong piakna, Paikhiatna, Exodus a lian 20, a neu 5-na bang ci hiam cih leh, kei lo ngal pasian dang bia kei un. Note Egypt gam pana Kanaan gam hong tunpih Pasian ka hi. Keimah in a am Pasian ka hi, ci zen hi maw. A am, I am the jealous God. A am, hong haza thei Pasian ka hi. I tun cianga i ut teng gena, no tuni pi kal sung bang na ci uh a cia, tuate pen biakinn tun ma kiho lo ding lo, kiho ding thupi. A hiang biakinn i tun takteh Pasian in bang hong gen nuam hiam ci-in ah, a am Pasian. Guai, tuni-in ah a tua mahmah na na ciamteh uh leh zong ka ni tha tung khinsa mai ka hi ve. A am Pasian, I am the jealous God, hong am Pasian. Tua bek hi lo-in ah, i biak Pasian in ah midangte en loin, amah le ei, ama thu-umte i kizop dan hong awlmawh hi. Hong awlmawh. Piancil a lian 4 a neu 9 sungah Adam le Eva tate nih, Cain le Abel te unau Pasian bia uh a, Cain in ah amah lo kho ahih manin a lo pana piang a cih theih sun tawh Pasian bia in. Abel ahih leh tuucing ahih manin ah a suak masa penpen tawh Pasian bia hi. A tua khit teh Pasian, Cain a upa in ah, Pasian, i cih takte uh zongin ah vakhu tui banga unau nih pha ung a, ka naupa sang sese a, ka naupa biakpiakna kei a nong san loh a bang hang hiam ci-a dong hi ei Pasian kiang. Pasian a, Cain, Cain, a tua banga nang biakpiakna kong san ding na deih leh na lungsim takpi tawh hong bia mawk ve. Na naupa in tua ci hi, nang tua ci lo hi teh, ci-in ah Pasian in ah unau nih hi lel, a naupa sang se in a upa sang lo hi. Na ngaihsun kha ngei uh hiam? Tuni-in ngaihsun dih ni. Pasian in i hih khempeuh, biakinn sungah pai a, la sa a, amah phat a, thu ngen a i om khempeuh deih tuak lo mawk hi. I Lai Siangtho sungin leng Jakob ka it a, Esau a upa ka mudah hi. Pasian gegu it tuam, deih tuam, teel tuam nei-in ngial tuam nei se hi. Ngial tuam nei se hi. Biakinn a pai a, thu ngai a, thu gen a, thu ngen a, la i sak guangin ah Pasian in hong san ding deih hi hang ei. deih hi hang hi. Dena Siapang Lai Siangtho simna Isaiah lian 1, 10 pan 15 simsuk leng om lai e. Ken maw, no nipi ni khawng nong pai a nong biakpiakna tu kih mah hi ngei. Na bawngthaute zong kih ing, na tuuthaute zong kih ing. Gim ing, tuate ka ngaihsutsut nai. Hong sang lo mawk hi Pasian. Ka thulu ah Pasian san theih biakpiakna hi hang. I Lai Siangtho simna le i gen dingte pen Pasian san loh biakpiakna, Pasian san loh worship kikhopna. Kha sim in ah, kha cin ni, Sabbath ni, nong pai uh a, nong bia uh a, ahi hangin ah kong sang kei ci kikeu hi. A bang hi khong Pasian na deih? Na deihna bang hiam, bang ciang sang lo na hiam? Ei, Tapidaw ten i biakna pawng ngaihsut lo deuh i nam ci nuam hi ngei. Pawng ngaihsut, dau ngaihsut. 1836 kum in ah India te makaipipa Mahatma Gandhi South Africa pai a, amah England pan a Sydney a man phet, tua taka om India te thuakna teng kei zong va theihpih ding ci in ah kum 21 om a. Mahatma Gandhi in bel Tapidaw biakna hong pakta peuhmah hi. A diakdiak in ah Sermon on the Mount, mualtung thuhilhna i cih teng pen hi mahmah, kei a ding hi diak ve aw. Sermon on the Mount is my Bible. Ka Lai Siangtho hi, ci ngiat hi. Tapidaw biakna zong pakta, i Lai Siangtho zong pakta. Ahi hang, tua hi leh a mite koici dan hiam ci a, South Africa kum 20 om sunga a va kikhop leh lai khat na kisuang a, "Dogs and blacks are not allowed." Uite le mivomte hih biakinn ah kisang lo hi. Nu e pa e, kei nuam mahmah a, i Sermon, mualtung thuhilhna, kei Lai Siangtho hi ci liang. Amau tun ui le mivomte sang lo maw? Khasia taka pusuak hi. Topa, ken mualtung thuhilhna pakta, lungsim niamkhiatte in thupha ngah ding uh hi. Mi kitawng kilemsak theite in thupha, hoihsa lua ing a, ka Lai Siangtho hi ka cih liang leh a mite na hoih kei maw kei ci, khasia pi. Guai, tua lai in ah Mahatma Gandhi Tapidaw na suak kha hen la, India ciah kik teh tua Tapidaw thu nuntakpih mawk leh Tapidaw biakna in ah bangzah ta India te lungtang su zo ding ci lo hi. Hih minam kideihna omte America zong mikang le mivom a kideidanna a liat laitak a, mivom khat mikang biakinn ah va kikhawm in ah hawlkhia mawk uh hi. Amah zong khasia, Topa, ken bang cih ding? Amau tawh nang hong bia khawm dia kithawi ngai. Topa Jesu dawnna hi ci a gen pen. Aw ka ta, lungkia ken aw, nang gen loh kei zong hong san lohpi uh, kei zong ka tat zawh lohpi. A biakinn sung kei zong ka kihel zawh lohpi, lungkia ken ci a. Kideidanna, seisang, seiniam, i pawlpi sung khawng ah zong tua bang om khak ding dah hi ing ei. Mi honcing, mi pawlcing le mi nauta. I biakpiakna, worship, ngaihsun phadih ni. Pasian deihna bang hiam cih. Samuel masa a lian 15na na en le uh cin. Pasian in bel a mipawl Israel mite, keimah nong uk mai ve ning e, kumpi zong nei zo la, keimah nong uk ning e. E hi lo e Pasian. Ka kimuaten gal hiam, galkap a thuangthuang a nei, ko ka neih kei uh le ci. Ngen kei a cianga, tua hi leh kumpi hong pia ning ei ci-inah Samuel tawninah va pai inla, a tha zong cing, a tha zong thabuang, mel zong hoih. Saul uh kumpi in sathau va nilh in. A tua sathau nilh khin phet nasep khat pia Pasian. Maw Saul, ka mite Egypt gam pana Khanaan a zuat laitak unah Amalekite mite in na na susia, na simmawh uh hi. Phula ding hi, va pai inla, va sumang in. Pai ngei. Agag a kumpipa uh man. A neihsa uh tuuthau le bawngthau, puan. E, hihte i Pasian biakna in zang leng uh i dih vaw ci-in Pasian biakna zat tum uh ahih ciang kengnetna tu hi. Samuel in lampi ah na dawn tuah lian, Saul, nang Pasian hong vaikhak bangmah inah na khempeuh itin pammaihsa loin nong that khin hia? That khin ing ei. Ahi hanga a nungah bawnglong le ganhing long ging ahih ciangin, tua hi leh tua ka zakte leh bang ahi a? E, tuate bel maw, ka mite inah pammaih Pasian biak nadinginah keng ni ci-a kong ken uh hi. Manang ei Saul. Pasian in maw, ama thu bangbang i man ding deih hi. Biakpiakna thoihna sanginah thumanna Pasian in deihzaw hi. Obedience is better than sacrifice. Thoih nimnum se sang a thu i man ding Pasian deihzaw hi. Manang ei nang, Pasian in kumpi a sathau hong nilh. Na vai khempeuh, na vai khempeuh man siang ta, tun nang kumpi za kia ta ding na hi. Ute naute, thu tampi gen sawm keng e. A masa Pasian in, kei a am Pasian ka hi. Khristiante Pasian a am Pasian hi. Jealous God. Tua leh thoihna sanginah thumanna deihzaw hi. I biakpiak simin tua bulphuh thei leng ut hi ngei. I biakpiakna maw, hih maw, Pasian hong zat kei leh a dangte ah Pasian lungkim lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian thoih le biakpiakte hi masa loin a thu i man ngiat ding, a thu i man ngiat ding a deih Pasian. I Lai Siangtho Galati a lian 6 a neu 7 ah, a neu 7 ah, God is not mocked. Pasian in thudon lohnate mang hi lo hi. Na ngaihsun khial kei un. Mi khatpeuh in khaici a tuh bangin at ding hi, ci. En pen tawmtawm Pasian hi ciat lo, lungkim buangin ciacin deih bawl hi. Pasian tua bang tawh lungkim lo hi. Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho Lui, Thuciam Lui le Thuciam Thak ah Topa Jesuh le Pharisee-te, Pharisee-te a kinawt, a kinawtna pen uh tua hi. Tua hi. Mate a lian 10. Hih mite in a lung, a kam a muk uh tawh kei hong phat hang un, a lungsim uh kei tawh kigamla hi, ci. Tua bek hi lo e. Mate a lian 23, a neu 27 ah, note in a tunglam leikang tawh kizut a, a sungah a uih a than misi luang kikoih han bang na hi uh, ci hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Pasian, i Pasian a mai-ah kawi bawlin, thu kawi zangin, ahih kei leh a lungdamna lel dingin om loin, lungsim taktak tawh Pasian i biak ding. Pasian i biak ding. Lungdamna Johan a lian 4, a neu 24 ah, Topa Jesuh vang kawikawi a nungzuite tawh a nunung penin Jakob tuikhuk hong tung a, a nasemte an lei dingin sawl a, tua takah Samari numei, Samari mite tuitawi pen nitak mankal, amah nitak mankal a tawi loin sun sung kuamah om loh laitakah tuitawi a, Topa Jesuh tawh hong kiho a, ko Samari mite Babylon gama sal a na om kal uh a midangte tawh a tengkah biate in ah, hiah Gerizim kici mualah Pasian bia hi uh. No ahih leh Jerusalem ah bia hi uh teh, a kibang lo ngiat hi hang. Topa Jesuh in ah, koikoi ah bia ta leng, Pasian deih pen lungsim cihtakna, lungsim thumaanna, tua hi. A bia taktakte in a lungsim uh le a thumaan thutak uh tawh bia ding uh hi. Johan a lian 4, a neu 24. Tua i Lai Siangtho ah tua mah zong bulphuh sam napi in, kei ka khanpih pen a lui ahih ciang, Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in a lungsim uh le thuman thutak tawh a bia ding uh hi. Tua hi Pasian lungtuak biakpiakna. I lungsim tawngah Topa, nang hi e kong biak ding. Kawikaih nawngkaih lo-in ah Pasian kha ahi hi. Amah a biate in a lungsim uh le a thuman thutak uh tawh bia ding uh hi, ci. Tuni-a i gen nop pen Pasian lungtuak biakpiakna in ah zunsiam, zepsiam mawk hi lo-in ah i lungsim taktak tawh Pasian i biak ding. Tua hi. A za ngai khempeuh lungsim tak tawh Pasian a bia thei dingin Pasian in hong siam ta hen.